Jew pawl caah Jesuh cross thihnak thawn khamh kan si ti cu zei? Jesuh cross nan khenh chihmi a thihnak a thawhṭhannak Bawipa nih an khamh hna ti cu Jew mi hna cu zei? Hruhnak si. Zeicahtiah cun Jesuh kha siangpahrang hna an hngah caah an siangpahrang rilmal a fak bikmi thihnak i taklawng i thing cung i thlai i a tho ṭhan timi thawngṭha nih a kan khamh lai ti cu an ca kan lawng a si ko. Hruhnak bak si. Hruhnak a si caah hi Jew pawl hi cross khan khoika dah an pial ve tiah cun Babel i Gentile mi pawl kan pial dih bantuk khan cross khan Jew pawl vialte kha khoika dah an pial dih ve? Lamchak le lamthlang an pial ve. Jesuh Khrih thawhṭhannak thawngṭha nih khan Gentile pawl a pialmi vialte kha a kan pumh khi. Tin a kan pumh ṭhan i cu a kan pumh hmasa bikmi cu Pentecost ni i Jesuh nih a thlarau in a derhmi Khrihfabu kha si. Cu Khrihfabu a derh ka te ahcun cu Khrihfabu cu zei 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 mi zei pawl umnak dah si tiah cun holh phunphun a hmangmi vialte thlarau an co le biatak an co ahcun unau Pathian innchungkhar khar i thleidannak um lo i khuasaknak bu kha Bawipa nih a derh. Mah cucu a min ah Khrihfabu ti si. Fiang ma? Nannih cu Khrihfabu kong hi nan fiang lo cu. Nan fian lo caah dawh matin nan um cu. Kuma na rih hman lai. Khrihfabu cu mi zei umnak na si tiah cun annak arang si na seh timi pawl kha annak arang zei holh paoh holhmi kha na pianthar le ka pianthar i thlarau na ngeih le thlarau ka ngeih ve le na thlarau le ka thlarau ai khah i na zumhmi thawngṭha le ka zumhmi thawngṭha i khah ahcun zeidah kan i can? Zeidah kan i can? Unau ah kan i cang i Jesuh takpum ah tengnge ah kan i cang i kan i fon. Cu cu Khrihfabu a derh ni ahcun zeidah an holh tiah cun holh pakhat a holhmi nih hin holh phun khat a holhmi nih hin zeidah an holh tiah cun holh tampi nan holh. Hika hin Babel lio ah hin holh phunkhat a holhmi nih holh tampi in an holh i an i zei? An i ṭhen. Pentecost ni ah cun holh pakhat a holhmi nih khan holh phunphun in an holh i ah, sorry, Babel ah khan holh phunkhat a holhmi kha holh dangdang an holh tikah an i zei? An i ṭhen. Zei ruangah dah an i ṭhen? An holh an i zei lo caah, an i theih lo caah. Pentecost ni ah khan holh pakhat a holhmi nih holh phunphun in an holh ṭhan i an i zei? An i theih caah an i zei? Khrihfabu pakhat chungah khua an sa. Hallelujah! Cucu a min ah zei kan ti? Thin hi. Cucaah cun Khrihfabu chungah hin holh thleidannak um lo i amah belte Pathian va biak ṭi khawh lo lehlam kan holh kan i theih lehlam lo ahcun cucu phundang si maw? Ka cu phundang si. Khrihfabu chungah hin peng, tlang, holh, khua, phun, zawng, thiam he, sang he thleidannak pakhat hmanh um lo. Khrihfabu chung i peng, tlang, holh, fim, thiam, hrut, rum, sifak a thleidangmi cu zei a ratpitu dah nan si tiah cun Babel chiatserhnak Pathian nih a lak cang hnuah Babel chiatserhnak Khrihfabu i a luhpitu politics pastor nan si. Na fiang ma? Fiang ko lo mei? Nihin Lairam i pastor ṭuanmi hi a tam deuh cu real biblical pastor si lo zeidah an si? Politic pastor an si. Mi a peng ti na deuh si cun phungchim hau ma? Mi a peng bu ka deuh lai ka Khrihfabu ṭhan khawh nakhnga ding ca soul winning hau ma? Soul winning a hau maw? Mi a peng bu ka ti lai ka Khrihfabu kha duhsah te na karh lai. Zeitin? Zeitin na karh lai? Mi a peng simi paoh kha a bia ruangah si loin a hla ruangah si loin thlarau ruangah si loin zei ruangah mi a peng an si caah khan an lut ceu ko ka lai. Phungchim hau ma? Khrihfabu kal khawhnak a ding ca phungchim hau ma? Hau lo. Amah belte mi a peng na si kha ti tu cu chimh ve hau. Malay nan ra cang lai ti cun zei ve hau? Chawnh ve cu hau eh. Dallas ah US ram ah cun ti khan remind van tuah lengmang kha hau. Cu tikah an rak ra lai khoi ka dan luh lai, mi a peng kha khoi ka dan luh lai, mi a peng ah. Cu bantuk cun Senthang peng nan ti, Senthang bu nan ti, Senthang a si lomi pa kha nan khua Senthang bu um tikah nan member ka lut kho ma? Ka lut kho maw? Senthang bu ah member ka si kho maw? Mi a peng pa dawh Senthang bu ah member ka luh khawh lo cu. Poi mam. Zeitluk in dah Lai Khrihfabu hi nan maih ti hi nan fiang lo. Nan i thawk i Senthang Baptist Church nan ti. Tahchunhnak ah Senthang kaa kip tamnak bang a ngeimi ahcun a poi lo ee. Houston ah hin tahchunhnak ah Laimi Senthang lawng um u law mi a peng pa inn hnih um si law kanmah pahnih te cu maw bu kan dir ve hau lai. Ka unau na si lo maw? Na u ka si lo maw? Ka nau na si lo maw? Piangthar na si lo maw? Ziah piangthar simi hi a peng le tlang nih cun a kan cheu ṭhan. An cheu hna si le zei nih dah an cheu hna awk si ti cun zumhnak ai khat lomi nih si cun i cheu ding si. Cu si lo i biatak le thlarau na co ve hnu ah a zeidah ka va se ca ti cu ka theih ve paoh ah nan sinah ka um cu zeidah poi? Ah, Laimi tluk i Khrihfabu a tabaw pauh lomi hi kan um rua lo tiah ka ruah. Sinain ka chimmi hi maw va chim chin lai u ci an in huat hna lai. Si e, biatak theihmi chim chin cu mi huatnak si dai te khan um. Indiana nan kal ah maw holh lai u chin. A hmaan nan theihmi zong kha chim chin ti hlah u. Mi huat nan tong na dai te khan um ko. Jesuh a ngeih a chiat ning hi khuaruahhar si. Laimi Khrihfabu chung an Pathian a ngeih a chia. Ramdang nan hei rat i khua kan hmu ti si ngan ji thluak te thlarau tlau ka tlaih i kan buai chap ti si lo i a politic rong lo i Khrihfabu deuh hna le ngaihchia taktak si. A zual cemmi ho bia phibap thi ti ti the a zual cemmi an si. Kanmah hi Baptist hi majority kan si caah kanmah nih hin influence kan in tuah dih thang cu si ko. Keimah zong Baptist ka si. Kha mah cu kan target si lo in holh dang kong le holh theih lo kong ah kan mun hrawmh ta hna bia ka si. Zeiruangah Pentecost ah hin holh dang an holh tiah cun zeitinak caah zeitinak na si? Pentecost ni i holh dang an holhnak a ruang hi Babel ah chimh nan rak ngeih lo caah kan rak ṭhekmi hna kha ka vel le dawtnak le thawngṭha thawngin kan zei hna? Kan zei hna? Kan fonh dih cang hna. Khrihfabu chungin an um cang hnu ahcun thleidannak vanpang ka hrawh dih. Amen. Tinak ca khin si cu. Hallelujah. Amen. Ma cucu nan i thawh i nan khua hei cah deuh le cangka tein groupism kha nan va tuah ṭhan i cucu a poi ngai. Pathian hi ai lawm lo ngaingai. Amah belte holh kha nan i hrawm kho lo ti. Holh nan i hrawm khawh lo cu a tam zong nan tam cang i theihthiam bu tein va um hna kha cu a chene kha phundang tampi um hna nain nihin i Laimi nih Khrihfabu kan kalpi ning hi ngaih a chia kho ngai ti kha vun chim ka duh. Cucu Abraham Bawipa nih a kawhnak design le a pial ning te khan an vun theih khawh nakhnga ding caah pum ka vun suai ta bia kha si.